Macalo wi ngom, pe wayenyo Kitgum Town Council, ento Kitgum Town Council aye gubino guyenyowa, ci gin gucako yenyowa i mwaka 2007 ni watim ber waminigi ngom wek kiged cuk, pien ngomgi me cuk-ki kipimo kinongo tidi. Ci ada, wabedo ka telle ki lok nakanaka pien miyo ngom pe obedo nino acel, pe obedo tic pa ngat acel. Kelle bene me waco bot jo mukene ni ngom-mi enoni onongo tye gangi ma dano gikwo iye, pe tye nono. Ka awinyo jo mukene waco ki i cuk ni but ngom mukene nongo pe romo acula, ci gin wegi ngom gimoko. En ngom matidi-ni opito pit, oweko lutino mukene kome gukwano kwangi otyeko, gunongo kwede ki tic. Kenyo i kin jo ma gumiyo ngom, ki kit ma cik me cuk waco ni gin pe lucat wil. Ma kobedo cuk waco ni ka idonyo idonyo calo lacat wil dok ibed lacat wil. Ci wan wamiyo ngom pi dongo lobo i kine myero anyut mego acel ma en nongo tye lacat kwete. Pe angeyo ka ogiko wa tin wa diki. Miya cule malo. Ci pe angeyo ka cuk kiye cato kwero iye. Mego-ni ocato kwero oculo ki lutine i kom lutino tye ka tiyo tic madongo. Ci ada oweko i mwaka 2010 ladit town clerk ka ipe ki karatac ci wek opic okonyi. Nen cinga kany ya town clerk. Eni-ni aye compensation ma naka nen in iwaco ni tye en. Ento eni pe obedo compensation. Kilegowa ni ka dong wun wuweko ngom i bar, waminiwu ciling, ciling eni konyi me nongo ot wek ipang cen. Wek kitur jamini ni wek dongo lobo cak timme. Ti en wa ki welle. Lutua alip 114 ki ciling 173 bedo cul me ngom ma dano kwo iye gunyo lutino rwatte ngom ma i taun ca ka ma yang abattoir tye ni ka ma blok D tye iye ni wun wungeyo kit ma ngom kinongo kwede. Ci ada Wan macalo wegi ngom pe wakwero dongo lobo pien i kinwa tye kit iwinyo anyuto mego ni jo okene onongo gitiyo i kony paco kenyo ma tye otel macalo minwa ma dong kwone pe i wi lobo en aye mego Ecerina Goro. Jo ma guye i ngom-mi onongo pe lucat wil ladit town clerk. En ocikke ma Kitgum Town Council gucito gucike kedgi oweko gin guye pi ngom ni ka imiyo ngom kadi pe icato wil kibimini lok dog adi acel ma ibibedo iye kipango ci cenene konyo in pi mwaka 49 ma pud pe kiminiwa mwaka eno tye ki nyinge omoko i karatac ento pud pe watye ki ot ma nyuto ka kiminiwa ngom ot-ti ci wacako kwanone ni mwaka acel paka wi 40 wi adi abongwen ma pe waculo kadi ciling apar mo. Ye iwiny lok eni tye i karatac ma kimoko ma kiketo cing kacel ki Kitgum Town Council ma opici eno tye dong ma tin dong olokke odoko Kitgum Municipal Council. Mene bene en en cinge cing ladit tye ka en. Walongo ni eni ni mewa ku. Lwak a onen wan walongo ki karatac. Kadi bed ni wabedo ka ma kineno wan lung lung, ci wacul lutino olo to dong yabo wangwa wacito ka ma wamito o iye. Ci oweko ka ineno wape ki karanwa me kwano mokwa ma wan moko, pien wan macalo wegi gaba, in pe ibedo ki mok i kom ngom, ngat mukene pe bedo ki mok i kom ngom ya. Oweko gin guketo ki dwan adi ni an akwan, nya awaci, dong abiwaco kuman. Me acel, gin oweko gin gikwero gamo ot nio wa kobetti-ni, gin gumoko pud ni karatac-li eni-ni kilub gin ma i iye. Ene ni kiminigi ot lok kabadi acel me nono pi mwaka 49, ci gin gibigamo labongo cul mo. Ki bene gumoko ni lok man ma kimiyo botgi-ni pe obed ki lageng mo me cik. Moni me mak en ak ma pud obino lawor-ni. Pien dano ma dong oti ma obedo ka tiyo tic otel dong pe romo cato wil, cene-li en-ni konyo weko tiyone-ni. Bedo kwo. En miyo ngat opango ya wek awacce atir. Centene konyo en dong camo en dwe ki dwe, dwe ki dwe cito i mwaka. Milele na milele wang oo mwaka 49 ci wadwoko i cingwu. Me adek gin gumoko bene ni ngomgi-ni pe kiketo i yamo. Ngomgi-ni tye kwene? Ma dongo lobo otime iye, maket moni ma kilwongo ni bii-ni. Cuk bii-ni, ladit tantak, muno ngomgi. Gin gimito ni kiminigi kenyo. Doggola ma ngo? Ma piny. I ngom. Me angwen, gin dong guneno myel ma wun wumyelo acama acuc acama acuc-ci. Ci guwaco ni, Kita wun dong Acholi wany layom cwiny giger kenya ci gin dong gukati ki neno ni wun macalo Municipal Council myero dong wucul ngomgi. Wuniange? Wuwinyo niange? Me abic, lok moni ma wun wukati kwede ni i nge mwaka abic abic kibedo piny ki renewing contract-ki i mewa ni nongo peke, mewa ni myero obed open mwaka 49 ka odug botwa. Pi tyen lok ki eni ni gugiko lok ki kuman ni gin gimiyo dwe adi acel bot Municipal Council me tyeko lokgi ni ka pe otyeko lokwa Ee, lapeko onongo yenyo ka ma en omyero ekonye iye kekene. Aloko man pi Lubangana ki pi lobona. Amen.